Ku kokorobi. Foyan Boys den kayanan di Rincon. Pakiko? Pasobra nan ta selebrando 30 aña di eksistensia. Manera bo por mira, tur hende den Rincon a bin aki na kaya AB Santiago unda ku Foyan Boys ta tokando gratis. Ta djis yega bo tin ku yega, pone bo stul i enjoy dje musika. Laga nos por skucha un poko di Foyan Boys. Sa Foyan Boys tabata tin un team di futbol y tabata ta cu nos tabata en hunga bala dilanti cas di un señora cu ta yama Foyan. Anto canto crioyo pa dia di Rincon tabata manera ta bahando den aña 95. Nos a dicidi ken por toca kico, ken por toca tal. Nos a dicidi bay participa na canto crioyo pa e bia ey. Nos a bai partisipá pa Kante Krioyo 21 di aprel aña 2095. Esei tabata nos promé presentashon. Ora ku nos a baha for e stage, nos a wòrdu aserká dor di señora Ana Tadei, ke en pas deskanse. E di e ke kanta ku nos. Nos di kuné nos un lanta pa sigui toka. I no, bosnan ta toka bon, mi ke kanta ku bosnan. E ta tin su trayektoria kaba di kantamentu, kosnan krioyo. E ora nos a reuní, nos di laga nos purba. Di mes e kanta krioyo tabata dia 21 di aprel, 30 di aprel mester ta tin presentashon pa Dia di Rincon. E ora nos a bai ku e kantikanan ku nos a partisipá kuné. I tambe nos a train un par di kantika tambe huntu ku Ana Todey. Asina ei tabata na nos di dos presentashon. Asina ei nos a disidí sigui pa na yüli, dia di bandera di e dia ta tin dia di bandera mes ainda na Kòrsou. Ta tin un meneer ku yama Grandi di Yave Station ku tabata organisá un simadan. Anto. Ya pa nos a lanta na april, na juli nos a bai nos prome presentacion na Corsou. Asina nos a gusta, nos a dicidi sigui sigui toca. Hopi dushi, hopi dushi. E 30 aña bo ta pasa den hopi kos, tin me konta laatste i tin alrededor di 60 musiko ku a pasa den Foyan Boys durante di 30 aña. Tin ku a sali pasobra nan a bai biba otro kaminda, otro a stop i kanta, otro sali bai otro grupo, pero semper Foyan Boys a keda eksistí sin nunka stop. Awor aki den Fuyan Boys tin sigur tres ku tin 30 aña stret, pero tin dos ku a drenta despues di un luna, ke bini nan mes net un luna so, pero tin dos ku a drenta ke menos a sinku ku por bisa hasi 30 aña. Ke manda un danki na pueblo di Boneiru, na pueblo di Kòrsou. Aruba tambe cu diferente bia nos a presenta ayanana cu pa nan aporte. Sina mi pone un cos semper riba Facebook mi ta mira hendenan cu conoce nos na Aruba ta reacciona mesora Corsou. Corsou esey ta hopi hende. Nos tin un fanaticada grandi na Corsou y tambe na esunnan di Hulanda cu tur bia cu nos ta ey ta bin masalmente bin. Pero nos ta yama nan danki pa e support cu nos ta ey awe cu nos ta haci 30 aña.